Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мӗн акан, ҫавна выран. Республикӑри хуҫалӑхсенче ҫуракие хатӗрленес ӗҫ малалла пырать. Куҫҫуль витӗр аса илӳ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи салтак арӑмӗ шартлама сивӗре тӑлапа ҫеҫ киле ҫитнӗ. Бронза кубокпа таврӑннӑ. Ҫӗршыври шкул пӗчӗк футбол ӑмӑртӑвӗнче чӑваш ачисем палӑрнӑ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 540 пин гектар ҫинче тӗш-тырӑпа ытти ҫимӗҫсем туса илмелле. Вӗсенчен 310 пин гектарне ҫуракине акса-лартса ӗлкӗрмелле. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ еплерех пынине Мальвина Петрова корреспондентпа Игорь Зверев оператор Красноармейски районне ҫитсе тишкерчӗҫ. 31-ри хастар ертӳҫӗ аллинче 6 пине яхӑн гектар ҫӗр. Вӗсенчен 2 пинӗшне шуратма пахалӑхлӑ вӑрлӑх, 900 тонна яхӑн им-ҫам, 75 тонна майлӑ тимӗр утсене сӗрсе ҫунтармалли хутӑш туянса хунӑ та ӗнтӗ. Хӗлӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ трактористсем те хурҫӑ урхамахӗсене утланса уя тухма авӑрланнӑ. Ҫӳллӗш самый максимальный мӗн чул ҫӗклеет? 7 метр ҫӳллӗш ҫӗклет. А ковшӗ ҫине мӗн чул хураять? 3 тонна. Иртнӗ хӗллеренпе кунта тӗпленнӗ вӗршенӗ GCB 541 урхамахра кӑлтӑк тупма йывӑртарах. Пӗтӗмпех пур. Кондиционер пур, печка пур, вентилятор пур, пӗтӗмпех веҫех хатӗр. Только кнопка анчах пусса ларатпӑр. Иртнӗ ӗмӗртенпех анасене сухаланӑ, ҫавӑнпа ӗшеннӗ кӑвак утсене вара тимлӗх ытларах кирлӗ. Чӑнлӑхсене ӗненес пулсан, урапаллӑ экскаватор 82 те 1 уя тухма хатӗр. Юлашки хут вӑл тӗрӗслев шӑп-тӑлап ҫулталӑк каялла тухнӑ. Анчах та чӑваш тытса курмасӑр ӗненмест. Сасси пур. Чӳречи тасалать, фара ҫунать, тормоз ӗҫлет. Моторне тӗрӗслемелли кӑна юлать. Ку ӗҫе ҫулленех ҫуракине тухас умӗн патшалӑх тимлевӗн ӗҫченӗсем кӳлӗнеҫҫӗ. Районсене тӗрӗслевпе тухакан ҫивӗч куҫлӑ тӳресене ӑстаран ӑста тракторист та уталама пултараймӗ. Сергей Петрович, огнетушителӗпе усӑ курмаллине каласа пар, мӗнле тӗрӗс усӑ курас пуль? Тупса тӑратпӑр та. Ку вара халь симӗс зона ҫине тӗрӗсех пуль? Тӗрӗсех. Вара мӗн таппӑр, силлес пуль ӑна? Тӳрех тытас пуль, пламя ҫине тӗллес пуль. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫӗрле тӑратсан та куҫ хупса каласа пама пултаракан ӑста ӗҫченсене хӑватлӑрах утсем шанса параҫҫӗ. Пире паянхи кун интересовать тӑвать. Ҫак тӗтӗм тухни двигатель мӗнле ӗҫленине кӑтартать. Енчен те тӗтӗм тухни нумайрах пулсан тӗрлӗ причинӑсем пулма пултараҫҫӗ. Енчен те топливная аппаратура тӗрӗс ӗҫлемесен, форсунка лайӑх ӗҫлемесен те пулма пултарать. Хуҫалӑх ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, 15 миллион тенкӗ парса туяннӑ Джон Дир 8 ҫул иртнине кура мар, кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Ӗлӗкхисемпе танлаштарсан 3 хут хӑвӑртрах ҫӳрекен урхамах ҫӗр-аннене сарӑпласран урапине мӑшӑрлӑ тума шутланӑ. Пӗлтӗрхи ҫулта эпир горчицӑпа рапс акрӑмӑр. Вӑл питӗ лайӑх культура. Эпир ӑна Польшӑра, Германире сутрӑмӑр. Кӑҫалта эпир 1500 гектар лартатпӑр. Ӳркенмен ӑста пулнӑ. Киввине манмасӑр, ҫӗннинчен хӑрамасӑр ӗҫлесен пархатар пулатех. Пирӗн районӗпе пурӗ 11 хуҫалӑх, 28 фермер. Калас пулсан, палӑртатпӑр, 15 пин гектар ҫинче ӗҫ туса илме. Кунта каласа хӑварас пулать, 4800 кӗрхи культурӑсене акса хӑварнӑ. Халь пирӗн ҫурхи культурӑсене 10 пин гектар ҫинче акас пулать. Каларӑмӑр ӗнтӗ, хуҫалӑхсем техникӑсемпе хатӗр, вӑрлӑхсемпе хатӗр. Паянхи куна кӗтсе пурӑнатпӑр ҫанталӑк парасса. Тӗрӗсленӗ тепӗр хут. 22 хурҫӑ ут. Ӗҫе тухсан ҫуркунне, кӗме тивӗҫ кӗркунне, тултарсан кӗлетсене. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫитес кунсенче республикӑра экологи акцийӗ пуҫланать. Ырӑ юхӑма хутшӑнакансем тавралӑха, ял-хулана мӗнпе усӑ кӳме пултарӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсен йӗркине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксене эрне каялла тунӑ. Юр ҫуса лартнӑран Хурал лапамӗнчи ҫӳп-ҫап ытлашши курӑнмасть. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӳп-ҫап купине вӑхӑтра тирпейлемесен ӑна хытӑ каяшсемпе ӗҫлекен регионти оператор пурнӑҫлӗ терӗ. Саккуна пӑсакансен вара штраф тӳлемелле пулӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков айӑплине тупса палӑртнӑ, халӗ ӗҫ-пуҫа йӗрке хуралҫисем тишкернине пӗлтерчӗ. Тавралӑх илемӗ хамӑртан килет. Ҫакна ӑнланса республикӑри экологи акцийӗсене хутшӑнакансем ҫулран-ҫул йышланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Чӑваш Енри пин-пин ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха тирпейлеме тухӗ. Хуласемпе ялсенче пурӑнакансемпе пӗрле экологи акцине тӳре-шара та хутшӑнӗ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнисӗр пуҫне типӗ туратсене, ватӑ хӑрнӑ йывӑҫсене касса тирпейлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев урамсене ҫу уйӑхӗнчи уявччен тирпейлесе ҫитермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Федерацин миграци службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх ҫулталӑк пуҫланнӑранпа чикӗ лешӗнчен килнӗ пилӗк ҫынна ирӗксӗре килне ӑсатнӑ. Ҫак кунсенче Узбекистанран килнӗ икӗ хӑнан Чӑваш Енпе сывпуллашма тивнӗ. Йӗрке хуралҫисенчен тарса ҫӳрекенсемпе миграци саккунне пӑсакансене Шалти ӗҫсен министерствин вӑхӑтлӑх тытакан центрне вырнаҫтараҫҫӗ. Узбекистанри хӑнасем шӑпах вӗсен йышӗнчен. Пӗри Улатӑрта, тепри вара Кӳкеҫре тӑватӑ ҫула яхӑн суд йышӑнӑвне пурнӑҫлассинчен тарса пытанса пурӑннӑ. Киле каяс шухӑш пулман унӑн. 90 кунран ытларах ирӗк паракан документсӑр пурӑнакансене вара киле ӑсатнисӗр пуҫне штраф та тӳлеттереҫҫӗ. Ютран килнӗскерсене суд приставӗсем Хусанти аэропорта ҫитиех ӑсатса янӑ. Йӗрке хуралӗн тытӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра тата виҫӗ ҫын шӑпине татса памалла. Миграци саккунне чӑрсӑррӑн пӑсакансем Украина, Молдави тата Узбекистан ҫыннисем. Хӗрлӗ Чутай районӗнче паян Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ тӑхӑр ҫын пурӑнать. Иртен ҫулсем хаяр ҫапӑҫусем витӗр тухнӑ нумай ветерана пиртен уйӑрса кайрӗҫ. Вӗсен паттӑрлӑхне асра тытакансем – мӑшӑрӗсемпе ачисем. Салтак арӑмӗсем Чутай тӑрӑхӗнче ҫӗрӗн пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова курса калаҫрӗ. Хӗрлӗ Чутай салинче пурӑнакан Елена Захарова вулавӑшра яланах кӗтнӗ хӑна. Е хаҫат-журналпа паллашма килет, е ҫитӗнекен ӑрӑва хӑйӗн мӑшӑрӗ Ефим Захаров пирки каласа парать. 1940-мӗш ҫулта ҫара лекнӗ ҫамрӑка вӑрҫӑ пуҫлансан иккӗмӗш эскадронӑн 16-мӗш кавалери полкне куҫараҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсем Елена Васильевна каласа панинчен унӑн мӑшӑрӗ Беларуҫ ҫӗрӗнчи Мозырь хулине хӑтарнӑ ҫӗре хутшӑннине пӗлеҫҫӗ. 44-мӗш ҫулта ӳпке чирне пула Ефим Феофановича сипленме яраҫҫӗ, унтан киле ӑсатаҫҫӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӗсем пӗрлешеҫҫӗ. Елена Васильевна унпа ҫемье ҫавӑрсан инкек-синкек ҫулӑхма пӑрахнине калать. Терт-нушаллӑ ачалӑхне пӑлханса аса илет вӑл. Синкер самана ашшӗне репресси саламачӗ лекнинчен пуҫланнӑ. Ун чухне нумай юсатса, нумай пин ялтан те 20 веҫ персе вӗлерсе ҫавсене пӗр винасӑр вӑрӑ туман, ним туман веҫ. Те ҫӗклет тет, Верховный суд тет, расстрел тет. Инкек чӳречерен шаккасан хуйхӑ алӑкран кӗрессе кӗтсех тӑр тенӗ пекех Елена Васильевнӑн тертлӗ кунсем пуҫланаҫҫӗ. Амӑшӗн пӗчченех тӑватӑ ачана ура ҫине тӑратмалла. Ҫитменнине вӑрҫӑ пуҫланать. Мана Миркас ялӗнче окоп алтнӑ ҫӗре эпир алтма-ха. Ҫӳҫесем касаҫ те уна эпир тултаппӑр та ҫунтараппӑр. Ҫунтармалла пирӗн. А ватӑрах хыҫан вӗсем кӑкӑсене кӑклаҫ. Кинемей ҫав ҫул шартлама сивӗ пулнине аван астӑвать. 42 градус пулсан ун чухне халь ура ӑшӑтса лараппӑр та ҫӑва тайӑнса кайнӑ ман. Ҫӑва тайӑнса кайнӑ та Тӑтӑмӑр та каннӑ хыҫҫӑн канрӗ анчах. Кайран ҫав Миркассине ҫити хӑр тӑлӑпа ҫитнӗ. Ҫапла мӗн вӑрҫӑ пӗтичченех йывӑр ӗҫсенче тертленнӗ Елена Захарова. Ҫулталӑк алтрӑмӑр пуль, мӗн ӗҫлеттерчӗҫ пуль кунта. Кайран вӑрмана тапратрӗҫ. Вӑрмана каймалла. Ҫӗмӗрле кӑмаша вӑрман хӑвармарӑмӑр. Хӗлле октябрӗнче яраҫ вӑрмана. Апрельте килетпӗр. Апрельте килетпӗр Каран торф патне. Ивановра, Горький облаҫӗнче те пулса. Ӗҫлеме ҫӳренӗсӗр пуҫне куланай тӳленине каласа парать ватӑ. Укҫа ҫуккипе ӗне сутнине хурланса аса илет. Ҫӗр ҫӑмарта кашни вӑрҫӑ чарниччен 8 кило ҫу, аш памалла. Сысна усран-тӑк сысна тери мӗн тумалла. А пире ӑҫта холостяк 150 тенкӗ. Еще военный налог 150 тенкӗ. Ҫӗнтерӗве куҫҫуль витӗр кӗтсе илнине те манмасть кинемей. Сӗрлешсене пасара кайрӑмӑр пулсан чухне. Пильна ҫитсе те, вот ҫуранах утса, пильна ҫитсе те, халь вӑрҫӑ чарӑннӑ тесе, вӑрҫӑ чарӑннӑ тесе. Кайран ҫантах пурте хытса тӑрса та пуртех макӑраппӑр вӗҫ. Паян Елена Васильевна хӗрӗпе, виҫӗ мӑнукӗпе тата вӗсен ҫичӗ ачипе савӑнса пурӑнать. Пирӗн библиотекӑра «Шанчӑк» клуб ӗҫлет, ветерансемпе инвалидсен клубӗ. Ҫавӑнта ҫӳрет вӑл. Ҫавӑн пекех эпир тата фольклор материалӗ пуҫтарнӑ май ун патне кайса тӗрлӗ юрӑ сӑвӑ ҫырса илтӗмӗр. Чутай юррисене пит нумай пӗлет, юрлама юратать. Елена Васильевна шӑрантаракан юрӑсем ытларах ҫемьери хутшӑнусем пирки, ӗҫе хӑнӑхса ӳсмелли ҫинчен. Ҫулла шӑрӑх, ҫулла шӑтияпӑ, ҫулла шӑрӑх, ҫулла шӑтияпӑ. Кахала персен, сулхӑнра выртсан, ҫулла нихҫан та шӑрӑх мар. Кӗҫех 95 ҫул тултаракан кинеми виҫӗ мӑнукне пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Вӗсен ачисене те юрри пек ҫулла сулхӑнра лармалла маррине калать. Кам ӗҫлет, ҫав ҫиет тенӗ ҫавнашкал. Вот организм вӑйланать. Вот, ял, вот ялта пурӑнатӑр, ӗҫлемелле. Пиртен примеренмелле ватҫынсемрен. Эпир вун ҫаплах пурӑнатпӑр. Пирӗн ҫула ҫитсе иртсе каймалла сирӗнте. Вот эпир ӗҫленӗ ҫампа нумай пурӑнатпӑр вун. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Шупашкарти ал виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекен Анна Басова сакӑр ачаран тӑракан ушкӑнпа ӑсра хӑвӑрт шутласа ҫӗршыв рекорчӗ кӑтартнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ӑслӑ та маттур ачасем республикӑра сахал мар. Вӗсен шутне Шупашкарти ал виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекен Анна Басовӑна та пӗр иккӗленмесӗрех кӗртме пулать. Вӗренӳри ҫитӗнӳсемпе пӗрремӗш класранпах палӑрать вӑл. Пӗтӗм ӑмӑртӑва хутшӑнма васкать. Хӑй пултарулӑхӗпе пурне те тӗлӗнтерекенскер пуринчен ытла математика предметне кӑмӑллать. Кӑткӑс задачӑсем шӗкӗлчес енӗпе ӑна ҫитекенни ҫук. Ҫакна пысӑк хӑвӑртлӑхпа шутлама пултаракан Раҫҫейри чи маттур сакӑр ача шутне кӗни те аван ҫирӗплетет. Ӑсра хӑвӑрт шутлама хӗр пӗрчи пӗр ҫулталӑк ҫурӑра вӗреннӗ. Пур енӗпе те хастар, яланах ҫӗннине пӗлме ӑнтӑлакан Аня пулӑшу ыйтакан тусӗсенчен те пӑрӑнмасть, тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа хавхалантарма пӗлет. Ҫиччӗмӗш класра пӗлӳ пухакан хӗр пӗрчин тӗллевӗсем пысӑк. Шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан программист пулас ӗмӗтлӗ вӑл. Хӑй ӑсталӑхне вара малашне те туптасшӑн Гиннес рекорчӗн кӗнекине кӗме ӗмӗтленекен чиперкке. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Мускавра шкул ачисен мини-футбол енӗпе ҫӗршыври ӑмӑртӑв иртнӗ. Хальхинче унта пӗрремӗш хут Крымпа Севастопольти ҫамрӑк спортсменсем те хутшӑннӑ. Финала тухассишӗн 100 ытла ушкӑн ӑмӑртнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чысне Чӑваш Енри команда та хӳтӗленӗ. Ҫамрӑк футболистсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкул виҫӗ ҫул каялла футбол вӑййинче палӑрма пуҫланӑ. Ҫакӑнта Сергей Лесин тренер тӳпи пысӑк. Унӑн ывӑлӗ те шкул ачисене мечӗк хӑвалас вӑрттӑнлӑхсене кунтах вӗрентет. Наталья Гурьева директор пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ку вӗренӳ ҫуртӗнче 200 ытла ача футболла вылять. Кӑҫалтан арҫын ачасемпе пӗр танах хӗрачасем те мечӗк хӑвалаҫҫӗ. Виҫӗ спорт залӗ, ятарлӑ сий сарнӑ футбол уйӗ. Вӑййа аталантарма 61-мӗш шкулта пур майсем те пур. Ҫине тӑрса ӗҫленин ҫимӗҫӗ курӑмлӑ. Хӗрсен ушкӑнӗ республика шайӗнче пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Арҫын ачасем вара кӑҫал Чулхулара Чӑваш Ен чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесе Раҫҫей шайӗнче ӑмӑртма тивӗҫнӗ. Мускавра та Атӑлҫи ятне яман. Ҫӗршыври чи вӑйлӑ ушкӑнсемпе вӑй виҫсе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чи лайӑх хапха хӳтӗлекен те пирӗн ентеш. Вӑл Иван Захаров. Самому лучшему вратарю аплодисменты давайте. Михаил Игнатьев каччӑсене малалла та ӑсталӑхне туптама хавхалантарчӗ. Ҫамрӑк футболистсем паян пур шкул ачишӗн те тӗслӗх пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Хастар та маттур яшсемпе ҫитес кӑларӑмра тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Малалла Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсене пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен. Ҫуркуннепе килӗшӳллӗ капӑр пулма куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ тумтир кирлӗ. Ермак лавкка иртен-ҫӳрене ӑмсанмалӑх хаклӑ ҫынсене савӑнтармалӑх илемлӗ ҫи-пуҫ туянма сӗнет. Более 5000 наименований. Кунта пирӗн 5000 тӗрлӗ куртка, ветровка, пальто тата плащ. Йӳнӗлӗхне кура мар пахалӑхӗпе те аван. Мӗншӗн тесен вӗсене Раҫҫейрех ҫӗлеттереҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут кунта. Мана магазин килӗшрӗ. Остановкӑран инҫе мар. Хакӗсем те лайӑх, курткисем те лайӑх. Эпӗ паян туянтӑм. Ҫуркунне тӑхӑнмалли, ҫуркунне кӗркунне тӑхӑнмалли куртка. Арҫынсем валли те суйламалӑх тумтир пур. Лавкка ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Канмалли кунсенче 18 сехетчен. Ермак сӗнекен ҫи-пуҫа Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра туянма пулать.